Anak yang pendiam itu bukan tidak punya teman, tetapi hanya sedang memilah mana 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 mana. Akses ke ruang VIP otaknya. Jadi kalau dia sudah mau bicara padamu, hargailah. Harga berarti level kepo kamu sudah mencapai bintang 5. Anak yang pendiam itu bukan tidak punya teman, tetapi hanya sedang memilah mana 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 mana. Akses ke ruang VIP otaknya. Jadi kalau dia sudah mau bicara padamu, hargailah. Harga berarti level kepo kamu sudah mencapai bintang 5. Anak yang pendiam itu bukan tidak punya teman, tetapi hanya sedang memilah mana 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 mana. Akses ke ruang VIP otaknya. Jadi kalau dia sudah mau bicara